aengx borqv jienv wuov mingh. Tin Deic Douh yiem 31 wuov pin, yiem 24, 24 yiemc naaiv. Sieqv dau, Yie, Mbe^tu^en nyei sieqv, yie nyei ong heuc Naa^hu, gux heuc Mikkaa. 25, ninh aengx gorngv, Yie mbuo nyei biauv maaih miev, maaih mbiauh nqaauv camv nyei uix saeng-kuv, yaac maaih dorngx bun meih bueix. 26, wuov dauh bou ziouc gueic njiec ndau baaix Ziouv. 27, ninh gorngv, Ceng Ziouv, yie nyei ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh. Ziouv maiv guangc laengz jiex nyei ngaengc waac zungv ziepc zuoqv nyei zoux longx bun yie nyei ziouv. Yie ganh aeqv, Ziouv dorh jauv taux yie nyei ziouv, Apc^laa^ham, nyei cien-ceqv nyei biauv. 28, sieqv tiux jienv nzuonx mingh zorqv naaiv deix jauv-louc mbuox ninh nyei maa caux biauv zong mienh. 29, Le^mbe^kaa maaih dauh gorx, mbuox heuc Laa^mbaan. Laa^mbaan gaanv jienv mingh wuov wuom-zingv lorz wuov dauh mienh. 30, Laa^mbaan buatc liuz ninh nyei muoc dangh jienv nyei mba'zorng hun caux buoz-jiem yaac haiz ninh gorngv nzengc wuov dauh mienh gorngv nyei waac, ninh ziouc cuotv mingh lorz wuov dauh mienh. Buatc ninh ziouc souv jienv lorh torh ga'hlen nitv wuom-zingv. 31, Laa^mbaan gorngv, Daaih oc. Meih se Ziouv ceix fuqv nyei mienh. Meih fungc souv jienv ga'nyiec hnangv? Yie zungv liuc leiz biauv yaac liuc leiz ziangx lorh torh yiem nyei dorngx. 32, wuov dauh bou ziouc bieqc biauv mi'aqv. Laa^mbaan bouh lorh torh nyei dorx njiec aengx zorqv mbiauh nqaauv, zorqv miev bun lorh torh nyanc. Ninh lorz wuom bun Apc^laa^ham nyei bou caux gan Apc^laa^ham nyei bou daaih nyei mienh nzaaux zaux. 33, mbenc ziangx hnaangx heuc Apc^laa^ham nyei bou nyanc. Mv baac ninh gorngv, Yie maiv gaengh nyanc oc. Zuov yie gorngv nzengc yie daaih nyei jauv-louc cingx daaih cingx nyanc. Laa^mbaan gorngv, Maaih haaix nyungc gunv gorngv maah! 34. Wuov dauh bou gorngv, Yie se Apc^laa^ham nyei bou. 35. Ziouv za'gengh mbienv zoux meih mbuo, ceix fuqv yie nyei ziouv, Apc^laa^ham, camv haic, bun ninh butv zoih haic, maaih ngongh, maaih ba'gi yungh, maaih yungh camv yaac maaih jiem, maaih nyaanh, maaih nouh gauv nouh beiz, maaih lorh torh caux lorh. 36. Yie nyei ziouv nyei auv, Saalaa, hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc yungz duqv dauh dorn bun yie nyei ziouv. Yie nyei ziouv maaih nyei nyungc-nyungc ninh jiu bun wuov dauh dorn mi'aqv. 37. Yie nyei ziouv heuc yie zoux ninh, caux ninh laengz jiex ngaengc waac gorngv, Maiv dungx lorz dongh ih zanc yiem jienv naaiv norm Kaa^naa^an Deic-Bung nyei sieqv, bun yie nyei dorn longc zoux auv. 38. Oix zuqc nzuonx yie nyei die nyei ziouv zouv zaangc mienh zoux yie nyei cien-ceqv. Zouv zaangc mienh, zouv zaangc mienh zoux yie nyei cien-ceqv, tengx yie nyei dorn lorz dauh sieqv zoux auv. 39. Yie aengx naaic gaax yie nyei ziouv, Se gorngv wuov dauh sieqv maiv kangv gan yie daaih ni? 40. Yie nyei ziouv dau, Dongh yie buoqc zaangc nyei Ziouv oix paaiv ninh nyei fin-mienh caux meih mingh tengx meih zoux duqv ziangx, ziux meih cuotv jauv zoux nyei gong. Meih oix zuqc lorz dauh yie nyei cien-ceqv nyei sieqv. Yie nyei die nyei zouv zaangc mienh bun yie nyei dorn longc zoux auv. 41. Meih mingh taux yie nyei cien-ceqv wuov, meih caux yie laengz nyei ngaengc waac ziouc jiex mi'aqv. Maiv gunv ninh mbuo maiv bun sieqv meih, meih caux yie laengz nyei ngaengc waac jiex mi'aqv. 42. Ih hnoi yie taux wuov wuom-kuotv hlen, yie daux gaux gorngv, Ziouv, yie nyei Ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh aah! Tov tengx yie zoux ziangx yie cuotv jauv daaih zoux nyei gong. 43. Ih zanc yie souv jienv naaiv wuom-zingv hlen maaih dauh sieqv cuotv daaih zaangh wuom. Yie oix gorngv, Tov deix meih nyei nie-haa-louh nyei wuom hopv oc. 44. Se gorngv ninh gorngv, Gunv hopv maah! Yie yaac oix zaangh wuom bun meih nyei lorh torh hopv nor, yie ziouc hiuv duqv dongh wuov dauh sieqv Ziouv dingc daaih zoux yie nyei ziouv nyei dorn nyei auv. 45. Yie yiem hnyouv daux gaux ziouc zungv maiv gaengh setv. Le^mbe^kaa ziouc ndaam jienv nie-haa-louh cuotv daaih. Ninh njiec taux wuom-zingv zaangh wuom, yie ziouc mbuox ninh, Tov deix wuom hopv oc. Dingh mingh yie aengx dingh dangh liuz, cingx daaih aengx mingh mv zaang Ging-Sou ndaauv nyei. Zuqc maaih buo kang doqc cingx daaih doqc duqv nzengc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Tov mienh muoz-doic doqc liuz tengx yie chia sẻ deix bun mienh duqv hiuv oc. Bun mienh yaac duqv doqc duqv haiz mv diuh gouv.